liburan. Karena apa, jalan yang di sana di Bangangah kan ditutup. Nah, jadi tidak ada jalan lain. Jadi orang-orang yang pulang dari Anyer ya, Labuan dan sekitarnya menuju ke Serang itu tidak ada jalan lain ini. Ke sini jalannya. Ya. Oh, Masya Allah. Curug Barang terpantau macet. Panjang sekali. Curug Barang. Kemungkinan sampai Cisantri ini. Waduh.